Khandwa gamsunga pasal chapang kum 5 vel khat hi a upa toh, anu toh, asopinu hi toh acheng uvin. Niseh a chun a upa chu amani chun train in ahin poh meihol ho khu aguji lhonin, anu hi niseh in songkhen in hiti chun sum alo jin ahi. Hiche chapangpa min hi Saru ahin, a upa min hi Gudu ahin. Hiti chun nilhah khat hi a upan jong natong dingin hin asopipa chu apui tan. Asopipan jong a upa nung chu ajui tan ahi. Amani jong ache che lhonin ahile, jan jong ahung hitan. Railway station mun aphah uva hin Saru chu a imut ahung soh tan, hiti chun a imut tan ahile, a upa jong natong ding ahitah jeh chun asopipa chu asukhang in ahinla, asopipa chu akhang mong mong tapon. Hitia akhah lou phat na chun a upan jong railway station a touna mun khat na chun alupsah in adalha tan ahi. Ajeh chu a upa chun railway station muna chu na atoh ahin, akhah tengle henante tia agel chu ahin. Hiti chun phat chomkhat joupi ahin asopipa Saru chu ahung khang tan ahile, ajan mang abang jengin mi khat na khat jong amu tapon. Ama jong mang phirphul chun ahung thou den ahile, a upa chu amu tapon. A upa amu lou phat na chun avah lele jengin, ahol lele jengin ahile, amu mong mong tapon. Hiti hi phat chun ama jong train khat ahin akaldoh in, agahol lele in ahile, train chunga jong chun koimacha aumpon. A upa jong amu pon. A upa amu lou mong mong phat chun ama jong train sunga touna khat na chun atouvin ahile, a imut ahung soh kit tan. A imut asoh kit phat chun ama jong train sunga touna chun a imut tan ahi. Phat ache chen ahile, jing nikho hi ahung hitan. Kho ahung vah tan. Saru jong ahung khang tan ahile, kho ana vah set jengin, ahinla alupna train chu ana kitol tan ahi. Hitia akitol ahet phat chun ama jong ahung thoudoh in ahile, koimacha jong ana umpon. Ahung lhai phei in, akisen in, kithopin athum in ahinla, koimachan jong adon tapon. Ahuhdoh ding jong koimacha aum tapon ahi. Hiti ahi phat chun ama dingin lampi dang aum tapon. Train a chun aum jeng tan ahi. Phat ache chen ahile, Saru jong hiche lai train a atouna chu ni ni ahung lhing tan. Ni ni jou ahin hiche train chu Kolkata mun hi agalhung tan ahi. Kolkata mun alhun lhun a chun train akingah ngah chun Saru jong apam langa potdoh pai ding atin kot lang chun ache tan ahile, mi alut ding chu adimset jeng uvin, TT ho hin kot chu ahin hong tauvin. Ahin hon a chun ama jong station a chun alhaidoh pai in, hiti chun mi amu jouse koma chun a upa le akhominu chu aseiyin adongin ahile, hiche lai a mi atamjo chun Bengali pao bou ana mang uvin ahile, chapangpa Saru in asei chu ahethem tapouvin, hiti chun koimacha toh kihou theilou chun aum tan ahi. Hitia koimacha in akihoupi theilou phat na chun Saru jong chapangcha ahi toh alunggel hi amoh lha jeng tan. Station a kon chun ahung potdoh in ahile, station mai a chun nu neilou, pa neilou, in neilou ho, ama teptep pasal ho umna mun khat hi agatoh kha tan. Hiche lai mun amu phat na chun ama dinga jong upai u dang um tapon. Hiti chun choloi kom vel a chun carton ho hi akipha in, akijam tan, akichol tan ahi. Jan khang hi ahung hitan, Saru jong ahung king khang in ahile, ama vang phat phat na chun ahung kin khan a chun, amasanga chapang ho chu miphalou hon ana puimang pet na chu ahin mu tan. Hitia miphalou hon chapang ho khat khat na apuimang amu phat na chun, ama jong kicha behseh jengin, hiche holoi dalhah chun ahung jam tan ahile, miphalou ho jong chun Saru chu ahin del uvin ahinla, Saru chu adel pha tapouvin, hiti chun Saru jong ajam ajam in, mandir mun khat na hin akisel in, mandir a neh ding um ho chu aneh in, hiche lai mun a chun akhovah tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Saru jong hiche lai mun a kon chun ahung potdoh kit in hiti chun, niseh in lampi dung hoilai hoilai ham a chun neh ding akihol le in agei jin, hinkho hi ahin mang tan. Phat sot thim tah che jou ahin, nupi khat hin ahin kimudoh tan ahi. Hiche nupinu min hi Nur ahin, Nur jong chun Saru chu hoilai ho nahi ham tin phaten adong tan ahile, Saru in jong ama hina thil jouse chu, ato jouse chu aseipeh tan ahile, nupinu jong chun alungset lheh jeng tan. Hiti ahi phat chun aman jong in in akipui in, bu anehsah in, asil ngim in hiti chun ageikhompi in, phatecha chun asinsah tan ahile, Saru jong chu kipah lheh jengin ahi. Ahinlah nikhat hi Saru umna in mun a chun pasal khat hin Saru chu ahung kimupi tan ahile, Saru chu chapang ahina kikah chun alunggel a chun Jo teng le hiche lai hin kium sot hen lang le phalou ding ahi, tin ahin gel kha tan. Hiti chun ama jong nupinu hetlou a chun in a kon chun ahung jamdoh in, bridge noi mun khat a hin aum kit tan ahi. Hiche lai mun a aum a chun ama jong migenthei, nu le pa neilou, ahilou ahile umna ding in jeng cha jong neilou ho bang khun neh ding akihol thu in mi kom in atao lele jin, hiti chun hinkho hi ahin mang tan ahile, hiche lai mun a aumna hi lha thum hi ahung lhing tan ahi. Lha thum alhin jou ahin, nikhat hi pasal khat hi akom a chun ahung tan ahile, Saru in jong ama hinkho thusim, athilto jouse chu aseipeh tan ahile, hichepa jong chun alungset lheh jengin hiti chun police station in apuiyin, police ho kom a chun Saru hinkho thusim chu hichepa chun asei tan ahi. Police hon jong Saru chu akhumin adong uvin ahile, Saru in jong Ganesh thala ahi atin, adang imacha sei ding jong ahepon, adang jong aseipon ahile, police ho jong chun akho chu kho louvin ahinla amudoh mong mong pouvin. Hitia amu lou mong mong phat uva chun amahon jong newspaper a pe ding ati tauvin, hiti chun Saru chu lim akap uvin, paper a pedoh ding hi ati tauvin ahi. Hiti jou chun police hon jong Saru chu nu le pa neilou ho chapang ho umna mun a hin apui tauvin, hiche lai mun a um ding chun akoi tauvin ahi. Saru jong hiche lai mun a aum jou nikhat hi, nupi khat hiche lai mun a chun ahung tan. Nupinu chun Saru chu ahung puidoh in, nupinu chun Saru kom a chun, gampam a nache ding ahitai, doctor khat nahin kou e atipeh in, hiti chun aman jong in in ahin puiyin, neh tuitui hi anehsah in, ni ijat ham chu English hi ahil tan ahi. Phat ache che in ahile, Saru in jong English ahin hetan. English ahet phat a chun, hiche nupinu jong chun Australia langa che ding chun flight ticket hi lahpi in achepi tan ahile, hetman lou kah hin Australia mun chu aga lhung lhon tan ahi. Hiche lai mun alhun lhon a chun, doctor pa le ajinu chu toh ahung kimuto tauvin, hiti chun nupinu jong akile kit tai. Nupinu kile jou a chun, Saru chu hiche teni chun ahin kivah lhon tan, hiti chun ahung cheng khom tauvin ahile, kum ijat jou ham ahin, Saru in jong hiche teni chu anu apa bangin ahin gel tan ahi. Nikhat hi doctor tenin jong chapang khat mama hi ahin pui kit lhon in, Saru chu toh ahin kimuto sah lhon tan ahi. Hiche chapang pa min hi Mantosh ahin, Mantosh apen a pat a crack thim, angol thim ahin, hiti chun doctor tenin jong Mantosh chu angol thim ahi vang chun kivah ding hi ati lhon tan ahi. Ipi dinga amani hin chapang achom khom lhon a kivah ding ati lhon ham iti ahile, seilou a jong het ding ahi jengin, chanei thei ahi lhon pon. Chule India a kona hiche lai mun chan hin lhut ho jong chun, hiche holoi chapang ho hi ahet khah u jong aum pon, ahinla nubei chabei umna ding in le lou anei lou jeh uva, amaho chun gamdang danga akijoh jiu chu ahin ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, Saru jong kum 20 hi ahung lhing tan. Kum 20 alhin hin ama agollhang mong mong jeng tan. Aloipa Mantosh jong chu agollhang lheh jeng tan. Ahinlah Saru hin aloipa Mantosh chu akivoppi behseh ji pon ahi. Ajeh chu Mantosh apen a pat a crack thim, angol thim ahi jeh chun, ama a kon chun akikangse jep in ahi. Hiche laitah chun Saru jong college akai tan. A college kaina mun a chun India mi jong adimset jengin, chuti louva a college mun a chun adongmanu, anungah nu jong hi aumin ahi. Anungah nu min hi Lucy ahin, hiti chun amani jong kingailu tah chun aumkhom lhonin ahi. Nilhah khat hi Saru in jong adongmanu chu India a kona hung ho, aloi ho chutoh party man ding atiuvin, hiche lai mun chun apuiyin, hiti chun aman jong party ahin mang uvin, party aman jou chun aman jong aloi ho koma chun ama hinkho thusim, aneo laiya kona aman thah dan chu ahin seitan ahile, aloi pasal khat pa chun, ahipoi e, website khat Google Earth kiti khu mangcha le chun, hiche khu akichehsel jengin, napenna in kisan jong kichehsetna namu jeng ding ahi e, naholdoh thei ahi atipeh in ahile, hiche jouva kon chun Saru in jong hiche Google Earth mangcha chun apenna a inkote umna in mun chu ahin hol pan tan ahi. Saru in jong a inkote chu angai lheh jengin hiti chun mitlhi toh pumpum a chun map a chun achennau akhomin ho chu asun jin, ahol jin ahinlah amu mong mong pon. Ahi chu, hiche lai mun ahin dalhah masanga railway station a aum pen a chun, station pam a tui kikoina tanki lentah a um chu ahin geldoh tan. Hiche phat chun aman jong hiche ajih in hiti chun ahol in ahinlah amu mong mong pon ahi. Hiti chun phat ache che in aman jong a inkote umna mun chu aholdoh thei mong mong pon ahile, amitlhi a chun a upa Gudu chu akilang jin, chutilou a a in mun u anu jong chu akilang jin, asopinu jong ageldoh jin, ahinlah amu mong mong lou jeh chun phat anei sunsun chu mitlhi pum in a inkote holna chun ahin mang tan ahile, hiti chun adongmanu toh jong ahung kitoh tapon, ahung kina tan, ahung kikhen lo tan. Chutilou a akivah doctor teni jong chu kihoupi behseh louvin hinkho hi ahin mang tan, a inkote holdoh teitei ding chu ahin ti tan ahi. Hiti chun Saru in jong niseh in a inkote umna chu akhol akhol jengin akholdoh mong mong pon, nikhat hi akivah pa apa chu akom in ahung tan. Saru koma chun, "Ahipoi e boi, nang hitia na um tah jeh in nanu jong adammo doh tai," atipeh in, "Khatvei beh kakimupi in," atipeh in ahile, Saru jong hiti chun anu koma chun agache tan ahile, lunggel nommo tah a mitlhi pum a ana tou chu agamu tan. Hiche amu phat chun Saru in jong akivahnu anu koma chun ngaidam hi akithum tan ahi. Ahi hi akivahnu hin cha anei theilou ahin, cha anei theilou jeh a hitia hi chapang ana kichoh ahin, ahin kivahpa ahung let phat a hitia hi kihou theilou leuva a inlang gel a, a inlang aboipi jing chu ama hin agel in ahile, alung ana lheh jeng in ahi. Ahi chu ama gel dan a hi Saru hin anu le asopi ana nei in, a in uva kona jong vangsetpi a hung potdoh kha bou chu ahin, hiche chun ama hin alet nung ahi vang ahin, a inkote chu ahaimil pon, angai lheh jengin, alung ahel lheh jengin, kimutopi ding, che ding bou hi alunggel in ahung um tan. Hitia lunggel a inlang jeng ahin gel phat chun, hiche laiya akivah anu le apa chun ahin hetdoh lhon phat chun, ahethem lhon in ahinlah, anu chun Saru in ahin dalhah ding chu akingaise lheh jengin, hitia akingaiset val jeh chun ama jong lunggel nommo tah in ana um tan ahi. Hiti chun anu in jong Saru koma chun, "Ahipoi e boi, cha nanei thei leng, minu kahi jeng ding ahin, cha lungmonpi ding kanei jeng ding ahin, ahinlah cha kana nei theilou jeh a nang hi kana kivah lhon nahi e," tin aseipeh tan ahi. Hiti chun Saru in jong a inkote umna apenna kho chu Google Earth a chun ahol jingin ahinlah, amu mong mong pon ahile ajona hin alung ahang lheh jeng tan. Hiti chun nikhat hi ama jong touna atou pet a chun Google Earth a chun aga amo hol lele tan ahile, anu natohna mun chu ahin mu tan ahi. Hiche amu phat chun ama jong ahung limhut jengin, hiti chun aman jong hiche lai vela train station um chu ahin hol tan ahile, ahin mu tan. Ahin mu phat chun aman jong station pam a tui kikoina tanki chu ahin hol kit tan ahile, ahin mu kit tan. Hiche phat chun aman jong ave lele in ahile, aneo laiya aloi ho toh ana kisil ji nau vadung ho jong chu ahin mu in, hiti chun aman jong a in ho kisan chu map a chun ahin ve tan ahile, ahin mu soh gam tan ahi. Hiche ho amu soh gam phat chun ama in jong akhum in chu aven ahile, Ganesh Thala hilouvin Ganesh Talai joh ana hi in ahi. Saru in jong apenna gam ahin mu chet phat chun ama jong athanom behseh jengin, adongmanu koma che in, adongmanu koma chun apenna in ho amu dan thu chu aga sei tan ahi. Hiche phat chun aman jong anu le apa kom chun asei kit in, anu le apa in jong achapa hon chun a inkote umna mun ahin kiholdoh chu akipahpi lheh jeng lhon in, Saru in jong amani koma chun permission akilah in, hiti chun ama jong apenna gam lang jon ding chun flight ticket hi ahin kilah in ache tan ahi. Hiche kum hi 2012 kum chu ahitan. Hiti chun ama jong akhomun chu aga lhung tan. Khomun alhun phat chun a in mun u chu ajon tan ahile, a in mun uva chun gancha ho hi ana kivah tan, gancha vahna in ana kinei tan ahi. A inkote amu lou phat chun ama jong alunggel anommo lheh jengin, hiti chun aum tan ahile, hiche pet don tah chun pasal khat hi ahung phei in, hiche pasal pa chun adong tan ahile, aman jong a inkote amin u seiyin, hoilah um ahitam tin adong tan ahile, hiche pasal pa chun akichondoh tauve atin, a inkote toh kimuto ding chun apui tan ahi. Ama jong ache chen ahile, anu toh sopinu toh hin ahung kimuto tan. Anu jong ana teh lheh jeng tan, asopinu jong ana len lheh jeng tan. Anu jong akipah lheh jengin, ama jong akipah lheh jengin, asopinu jong akipah lheh jengin, Saru in jong aupa Gudu chu aga dong tan ahile, anu in, hiche nilhah natonga nache lhon a chun, na upa chu train in atang lih tai, hiche chun athi tai, tin aseipeh tan ahile, hiche Saru in ajah a chun alung ana behseh jengin, amitlhi along jengin, akap jeng tan ahi. Saru jong a inkote toh akimuto phat na chun, akhat langa anu le apa chu phone abolin, ahetsah in, kahung kile vah ding ahitai, atin ahile, amanin jong phat hichan jouva apenna anu le asopi cheng toh ahung kimuto theiu chu akipahpi lheh jeng lhonin, amani jong athon anom lheh jeng lhonin ahi. Kum hichan chu Saru hin amin tahtah pa chu ana seidoh pon, Saru in ana umin, ahinlah amin tahtah hi Seru joh ahin ahi. Eiho paova humpi tina chu ahin ahi. Chule a film min hi Lion ahin, thusim tahtah film a ahin tho u chu ahin ahi. Tuni thusim uva Seru chu lungset aum lheh jengin, aneo uva vahmangpa chu alet nungin, anu ahi a asopite chu ahin holdoh thotho in ahi. Seru hi nang ana kichan le chun ipi nati tadem, comment a nahin sei dingin kahin teme. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah hung kit tokah sen ana ngah jing u hite.